De tout temps, l'art breton a jailli de la source populaire, transmis de génération en génération par voie orale. Jamais inspiré par des considérations esthétiques, il est au contraire le reflet de la vie quotidienne, le témoin des événements historiques, le porteur et quelquefois l'instigateur des mouvements sociaux. Le barde, le sculpteur, le musicien sont aussi femmes et hommes de terre ou de mer. C'est de là qu'ils puisent leur inspiration et la puissance de leur art. Angela Duval, descendante d'une longue lignée de conteurs, poètes et paysannes, combattante de la cause bretonne, défenseur de la langue bretonne, perpétue cette vision de l'art. Avec des mots rebelles, concrets, nourris de terre et de tradition, elle relève les défis de la colonisation, de l'oubli. Bretagne traditionnelle, mais aussi Bretagne révolte, Bretagne de la Renaissance. Nu bij ons. Maar ik branche borpen glas, riedel beet waar die waar riet. De peeuwel lomme, druze hiet, drillonne roos, trigwatta kloos, toelie chakot, nul wondi voet, squid oor, waar alon mielen, squid elgen, waar sperden gun. Diamanto, perlizino, waar ligt een glazen pervano, nozelino, stiridino, dragirizo, strobinello. Hidel raio, hidel nento, keirigo scuro, matinto nol, blauwe bagol, pastronsen nint kan je waar gwin. Maar heb die rol retriol, maar pena volle prismilen. Printemps. Le grand cavalier au pourpoint vert parcourt le monde sur son destrier. Au grand galop, en long, en travers des landes, des garennes, des bois et des clos, la poche percée. Sur sa route, a semé des écus d'or sur les jonquières, des écus d'argent sur les aubépines, diamants, perles, sur la verte pelouse des pâtures, boutons, étoiles, joyaux, marottes enchantées. Le long des talus, le long des chemins, des clochettes au bout des ramis qui tintent toutes légères et joviales, quand vibre la route sous le trot de son cheval tempête. Cavalier fougueux courant le monde, fils aîné folle du prince jaune. Je suis née ici, en 1905. C'est dans les champs que je suis dans mon élément. C'est pas la maison ici, dans la maison on est juste pour manger, pour dormir. Mais toute ma vie, j'ai passé dans mes champs. Avec mes bêtes. J'ai travaillé avec mes chevaux. J'ai gardé mes vaches, mes moutons. J'ai fait tous les travaux d'homme dans les champs, tout, du plus humble au plus dur. Et je me suis toujours sentie heureuse dans les champs. Toute l'année, on travaille dans les champs. Toute l'année, pas tous les temps. Chaque chose se fait en sa saison. Et enfin, quand il pleut trop, on se ramasse, on fait les travaux d'intérieur. Tant qu'on peut rester dehors, il y a toujours du travail dehors. Et puis, j'aime beaucoup les arbres, surtout. Les arbres. J'en ai greffé, moi, les arbres. J'en ai greffé, moi, sûrement. Et j'en ai planté, et j'en ai semé. Sûrement. Quand j'étais petite, moi, il n'y avait pas un seul châtaignier sur la terre ici. Pas un seul. Alors on a commencé à transplanter
et à semer. Il n'y avait que 3 pommiers en tout. Et maintenant, il y a peut-être une cinquantaine ou davantage. J'ai eu des années de doute. Je ne pensais jamais que je ne devais pas me laisser appeler barde, appeler poète. Non, j'étais la paysanne, quoi. J'étais la paysanne. Mais finalement, j'ai accepté comme rang parmi les autres. Pendant une quinzaine d'années, j'ai collaboré à Baléo. Et puis à la revue Adbeket. Pour Canandoua, j'avais eu le prix Jan Bertalor à Paris en 75, je crois que c'était 75. L'année dernière, j'ai eu le prix Piotr Posalo. Ça, c'était pour une prose. Je n'écris en français que quand je suis complètement fâchée contre les Français. Autrement, non. Je crache mon venin un peu. Tant que mes parents vivaient, on comptait à la veillée, après le repas du soir, pendant l'hiver, on comptait, on se racontait beaucoup de choses. Mais quand je suis restée seule, il n'y avait plus personne. Il n'y avait plus personne pour compter. Je dialoguais avec mes chiens, tout simplement, mais ils me répondaient que par quelques jappements de joie. Et alors, je me suis dit aussi, mais tout ça, tout ce que mes parents m'ont raconté dans leur vie, toutes ces vieilles chansons, tous ces vieux contes, toutes ces choses-là, je n'ai personne à qui les transmettre, puisque je n'ai pas de descendance. Et si j'essaye de les écrire, peut-être que ça servirait à quelqu'un. Et alors, le soir, après souper, quand j'avais chauffé un petit peu, je me mettais à écrire. Le premier petit poème, enfin on peut appeler ça des poèmes si vous voulez, mais c'était fait pour faire une chanson sur la cueillette du gui. Mais je me défiais beaucoup de mon travail. Je pensais que ça ne valait rien. Alors je l'ai donné à un petit garçon qui allait à l'école à Vieux-Marché, où le fils d'une de mes camarades de classe était instituteur. Et quand il a vu le papier, il a écrit sur le papier « Continuez, continuez ». Rien que ça. J'ai continué après. Fion, pyjama. Je suis un peu là. Je suis Fion, je suis Ich bin morgen, Fiona, gestern. Ja? Qui servait nu, Angel? Ja? Niet regret, Angel? Ah? Niet regret, Rafael? Niet regret? Niet regret, non? Mais nous, voilà, t'en revenir, vous le faites? Ja. Met, Dat is zo lekker zoet op in de viswaan. Ja. Als we dan kunnen. Allez, manger des crêpes. Merci. Ou bien si vous préférez le pain. Is het dan kool? Stamkoof, ja. Ja. A Petra zo neves gaan ook, Angel? Oeh, heel kool stoep. A nubbe de nizo? Ja. Ja. Ja, dat die moet dan van. Maar quelle neves a zo de nubbe tava évidemment raison, ik figure vos... Een licence. Een licence, c'est beau. Ah, ja. Dat er wou deel, et vos stumet, quelle énergie, évidemment raison, les gars. Ja. Ah ja. Point moi. Nu wa inhibit. Ah, ja, point.
Ni wal ne metu Met da... dan met die zekken gilet en dromen, maar we zitten lekker aan plastic. Ja. Maar dus ik wel begalen te grom voor een bidon. Ja. En dan deel zo wat vrienden school en dat 3 glas zo wat te grom en wakker doen met een glas kruisen. Ama. Die vrouw te schreeuwen dan weer zo. Ja. Parzek toen. Parzek. Ja. Maar dus ik wel begin huizen door. Begin 4 doorheen. Ja, ook kom ze maar zo. Kom eens maar zo. Ja. En dan hebben we ook geier dan ja. Skitcho, waar zo nieuwe bieren, zo nieuwe bieren terug. Kan het even dansen. Die gasten hebben ze winning bidon. Tu démarres large avec tout le monde. Tu démarres serré. Tu voulais pas introduire... La terre est la seule chose au monde pour laquelle il vaille la peine de vivre, de lutter et de mourir. La terre natale, la terre des ancêtres est la patrie charnelle de chaque peuple. Et tout peuple qui se refuse à défendre sa patrie charnelle devient un peuple valé, perd son honneur et sa raison de vivre, et succombe à la convoitise des peuples qui l'entourent. L'arme invincible d'un peuple n'est pas son armée, ni ses frontières naturelles ou conventionnelles. Une armée, même la meilleure, peut connaître un jour la défaite. Un peuple vaincu par les armes ne perd pas pour autant son honneur, même s'il doit céder provisoirement de son territoire. Mais un peuple vaincu garde une arme suprême s'il se refuse à être absorbé culturellement par son vainqueur. Un peuple garde son identité, son entité, tant qu'il garde sa langue, ses traditions, sa foi, ses croyances, la vénération de ses ancêtres, de ses héros, de ses saints. Tant que continue cette chaîne d'or, tant qu'il reste ce maillon entre le passé et l'avenir, un peuple garde intact son honneur de peuple et a droit à l'estime et au respect de tous les peuples qui l'entourent. Et grâce à ce trésor commun, ciment indéfectible, il garde l'espérance de recouvrer un jour tout ce que ses adversaires lui ont dérobé de force. On ne garde que ce qu'on défend. Et tant que la lignée des défenseurs du droit sacré continue de se transmettre le flambeau, un peuple vaincu gardera sa foi en sa destinée. Et un jour vient où le vent souffle du bon côté, et la flamme qui danse montre la direction à prendre. Comme dit le chantre Glenmoore, Nibinoi. Medan deisi huiso aval miniari, medan deisi lyho tanval minikerni.